Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na, tam sim no kuv tus niam laus wb tuaj mus rau Vias Cas na. Wb twb sawv kev tuaj puag tag kis no thaum 3 moos tawm yuav 4 moos no, tab sis wb tuaj txog ib tog kev ces wb mam li nco thaij rau nej saib na. Ntawm no yog wb mus Vias Cas no. Nws pos pos huab heev na. Tam zog yuav mus dab tsi, yuav mus puag tom tej, yuav mus tej Vias Cas ces tuaj lawm mas tsis txawj, tus kuv txawj qhov tias tsis laib mab phav pw, muaj kab mob dhau, tau luag nkag lawv tej mab phav. Los tab tom nres tsheb no rau lub tsheb no mus na, lub tsheb no ntxim thauj khoom hnyav kawg nkaus li, thauj roj, tsheb thauj roj na no na. Maj mam los xwb na. Qhov yus tsis xav kom yus ntsib teeb meem yuav tsum tau nres rau nws mus tso. Lawm, yus tuaj Vias Cas no tsis muaj ib tug txiv neej nrog kuv tus niam laus wb na, wb lam tuaj xwb na. Kuv tus poj niam kuv nws tus txiv. Kuv ob niag nus los ib niag twb tsis nyiam mus xav tshuaj, tsis muaj daim ntawv xav tshuaj, ho ib niag ces muaj tab sis mas niag ntawd tseem muaj hauj lwm thiab tseem saib kuv ob tug nyuj thiab ces tus ntawd tsis tuaj na, ho tus tsis mus xav tshuaj ntawd ces ho tseem npaum li kas lub hab thiab ces tsam no niam laus wb thiaj li tuaj na. Tam sim no tab tom pom kev lawm na cov phooj ywg na. Tshuav ib lub me hnub qub nyob puag tid pom kev zog los. Ntawm no yog 6 moos tawm lawm na. No yog lawv lub zos Xeeb Lem Xeeb Khoo na. Xeeb Lem Xeeb Toom los Xeeb Khoo na. Xeeb Lem Xeeb Khoo, thaum ub Hmoob ua Xeeb Lem Xeeb Khoo xwb. Ntawm no yog Npab Xeeb Khoo. Qhov ntawm no pos pos huab na cov phooj ywg na. Sij hawm no kuv tus niam laus wb tuaj txog ib tog kev twb pos pos kev lawm na. Kuv tus niam laus wb tuaj ntxov ntxov ces tsaug tsaug zog li, kuv tus niam laus tau nres tsheb pw ntawm ib tog kev lawm. Kuv thiaj li tawm tuaj tsom tej toj roob hauv pes rau nej saib hais tias lub caij no zoo li cas. Lub caij no ces pos pos huab na. Toj roob hauv pes ces huab ces los pw ntxhua nrho thiab muaj muaj lwg tas zog li. Tam sim no wb tab tom tawm mus lawm na, kuv tus niam laus twb so txaus ces wb yuav tawm mus na. Pos pos huab heev os cov phooj ywg. Pos huab tiag tiag na. Hnub no tab tom puag tim npoo ntuj puag tim. Hnub no es nkaum moos yuav nto taws sib sua yeeb tuam mus tuam ceeb Vias Cas seb puas pom. Me nraug Hmoob nyob Amelikas tuaj tsaws nram tshav vaj tais na Hmoob, sim me nees no muaj muaj kab mob tau ntev niam. Nqis ntau xyoo es nkaum moos nim nco nco nraug Hmoob Amelikas es xyoo no nim hnov tias tsoom nom nqis tsoom tswv lawm nim qhib txom me hauv kab tuam nqis txom me hauv kev es hnub no nkaum moos thiaj li sawv. Ho me nkaum moos thiaj li ntim su zias seb ho tuaj puas pom me nraug Hmoob Amelikas es yuav tau tuaj pw nraum ib tug me txiv yau. Nraug Hmoob sab me ncas tsis vaim na, kuv thiaj tsis xav thaij na. Tshoob ntau plaws ntuj tshaj. Sawv ntxov no thaij tau zoo nkauj, pom nroj tsuag zoo nkauj tiag tiag. Pos huab nti na. Txog rau peb no ces pos huab cuag pos pem noom thiab xeev khuam xwb lawm. Tias teb chaws teb chaws pos huab ces yog pos huab nti na, tsaus pais. Saib seb pos huab nti xwb. Wb tuaj txog nram thaj xim nram no lawm na. Tam no tsawg moos lawm no, ntshe me nyuam no nyob tab tom tuaj tuaj kawm ntawv tab tom yog 8 moos na, 8 moos tuaj poob lawm no na. Xim lawm na, wb rov thaj xim lawm ces mus rau pem Nais Vias lawm. Pem no ces mus rau Vias Paj Xas thiab yuav mus rau es Pha Mees Pha Dais na. Tam no yog yuav mus rau tom Pha Mees Pha Dais. No, tsis muaj cov tuav tau los? Ces tseg thaum xav noj qaub na, nej tsis muaj yom. Cov khaub nas xees no peb ntsuab xiab npaum khaub nas piv lawm. Rau kuv tus niam laus ua noj tshais os, tam sim no tab tom noj tshais nyob ntawm ib tog kev na. Wb mus tuaj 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 plaub hau ntxhov tag. Wb noj ib noodle thiab ib chicken thiab cov mov na. Tuaj txog Paj Xas lawm na. Noj kiag hauv Mees Paj Xas lawm na. Vias Cas lawm na. Wb lam mus Vias Cas lawm na tam sim no. Zoo nkaus lawv muaj kab mob tam sim no kuj khiav khiav kawg, tej tsheb no kuj thauj thauj tag leeg tsoom pab tsoom pab nyob hauv yom. Lawv tej kab mob no ces yim caiv ces yim tuag tshaib xwb lawm, tsis tas caiv caiv lawm. Yus poob kas yus tus kheej xwb ces yeej tau rho kom tsij tawm mus khwv noj khwv haus na. Nej tsam ob tsam caiv peb tsam caiv ces kawg tuag tshaib na. Lawv muab tej nram no thoom tag li no na, tuaj Vias ces lawv muab txawv txawv na. Nej twg tsis tuaj no ces tsis paub na, tuaj ces nej thiaj paub hais tias Vias Cas txawv li cas. Nyob hauv Vias Cas no ces tsis luaj twg os. Cov no ib cheeb xyoo mam li rov qab tuaj li peb no ces yeej ruam tas li na, yeej tsis paub kev li na. Wb yeej tsis paub kev li, rov qab nug lawv, lawv li qhia wb hais tias rov qab rov qub qab kom mus ncaj qha, seb mus tsoo qhov twg ces kom nyob qhov ntawd, tej mus ncaj qha xwb na. Wb tuaj txog ntawm lawv lub hab kho tsheb no na, muab niam laus lub tsheb no coj mus kho na. Sab kawg, tuaj txog ntawm lub hab kho tsheb no mas sab tiag tiag na, coj niam laus lub tsheb tuaj mus kho los. Ib chim seb wb puas laib mus tsev na. Pw ces kawg laib pw, ho tsis pw ces ib pliag ces wb rov qab os.